Welcome to today Fresh Manna. Why? Isaiah 45:11. The Oga wey be Israel people God wey dey holy, the person wey dey make our future better, don say, you no get right to question me about my children or tell me wetin I go do. How many times na we dey ask why in a day? Why this? Why that? Why me? Why now? If we really count how many times we dey use the word why, we go see how much of self, control, and human reasoning dey inside everything wey we dey do. We dey ask God why things happen, why He allow some situation, why He tell us to obey, why He lead us go direction wey we no choose. Why? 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 But anytime we dey question God from place of doubt, we dey show something else wey dey deeper: lack of trust. Romans 8:28 tell us say God dey work all things together for our good, but we still dey struggle to believe am. Instead make we rest for Him promise, we dey question Him timing, decision, and silence. We dey question Him integrity and faithfulness, and anytime we dey question am, Him word or wetin He don talk, we dey fool because we feel say He no dey do anything. Instead of why, our heart suppose to learn to say, Lord, I trust you. If God want make we understand something, He go reveal am. Who talk say we must get all the answers even? Who say we must understand everything before we obey? We no need full understanding to follow God o. 1 Corinthians 13:9 remind us say our knowledge dey partial and incomplete. We dey see only small piece of the picture, but God dey see the whole story from beginning to end. Our own reasoning responsibility dey simple, na to trust God. Every day, we get choice to either give in to our pain, confusion, and frustration, or lean on God's strength and trust Am. Life dey feel unfair sometimes. Situations dey look unjust. People dey disappoint us. Circumstances dey overwhelm us, and our heart go shout, "Why, why, why?" But time dey come when we must quiet the questions and surrender to God's wisdom. Bible warn us make we no question God in rebellion or accusatory way. For Romans 9:20 to 21, Paul quote Jeremiah 18:1 to 6, reminding us say God na the potter and we be the clay. Clay no dey question the potter. Psalm 75 verse 7 say God dey decide who rise and who fall. And Isaiah 55:8 to 9 tell us say Him thoughts and Him ways high pass our own. So when we dey question God decisions, we dey indirectly talk say we doubt Him goodness and we no trust say Him get our best interest for heart. If we no fit trust God, na who then we want to trust? Proverbs 3:5 to 6 suppose become our declaration, especially for hard season. Lord, I trust you. I no go doubt your plan. I no go fear. I no go try to understand everything. I know say you get good plan for me, so I put everything for your capable hands. We no need to know why God dey do wetin Him do. We only need to say Him good. Psalm 27 verse 13 assure us say we go see the goodness of the Lord for the land of the living. God's character dey trustworthy even when Him method dey mysterious. 1 Samuel 2:3 describe God as the one wey get unsearchable knowledge and wey Him actions dem dey guided by perfect wisdom. Psalm 18 verse 30 say Him ways dey perfect and Him word dey flawless. How we go question God wey Him way and Him understanding no get limit and Him decision always dey correct? Yet human beings dey blame God for everything wey dey wrong for the world, even the consequences of our own choices. We dey question why society broke, why evil dey increase, why things no dey improve, and why God no dey fix everything. But the real question we suppose to dey ask na why we turn God creation upside down, why we allow sin to run wild, why we abandon God standard, why we pollute Him altar and twist Him word, why we dey call evil good and good evil, why we forsake the God wey create us. And after all this, we still get mouth to dey question God? Why? Before we ask God why, make we first ask ourselves why. Why we dey resist Him ways? Why we doubt Him love? Why we dey trust ourselves pass the way we trust Am? And the answer go show say we dey closer than we think. So wherever you dey and whatever you dey do, make you remember say God na the ultimate person and na Him get the hand of everything. Make your reflection question come be, which situations for my life I dey make, na im make me dey question God instead of trusting God? Where God dey ask me to surrender my need for answers and just obey am? Which scriptures I fit live today wey go hold me so that I no go dey tempted to ask God why, instead of saying, "Lord, I trust you"? Make your prayer come be, "Father, help me to trust you completely. Teach me to hold your word without needing to understand everything. Strengthen my faith so I no go doubt your plans for my life. I surrender my question and choose to trust your wisdom in Jesus' name. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to change life. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate una generosity and una support. Una do.